Ka YouTube subscribers ho jouse nabonuvin chibai kahin bol uve. Tuni hi kei a dinga very, very special moment khat ahin, mi a dinga vang chu imacha hilou ding, mi a dinga chu very simple himai thei, ahilouleh mi a dinga chu sotpi a ana musa thei lou himai thei, ahivanga chu ei chu hiche chan bou ichan ding kigel phalou ahin, ahinla subscribers ho jal a chu tunia hiche tabang special moment kati hi mu thei dinga um kahin, chule Pathen jal ahi jeh in, Pathen chung le subscribers ho chunga amasapen pen kipa thu kahin sei. Ka thumbnail ahilouleh caption a jong chu namu tei diu ahin. Tuni hin nangho in subscribe nahin bolna jal uvin, YouTube a pat, YouTube te a pat in 1 lakh subscribers hinna kipa vetsahna ti di dan te, amaho recognition ti di hin tin, amaho in silver button chu 1 lakh subscriber hin phat le mi apeh ji pen u khu, amahon jong eihin pe uvin ahile kakipah mong mong in. Hiche plate pen hi sum le pai in ajui jong ahi dih pon na, just hiche bukong tabang mei mei hi mai hin. Adang thup te sum le mi ki, het masanga chu sum in ajui kisa, sum jong jao tha kisa, antin ana ki curious mama ji na. Ahivang hichu ana hi pon. Just hiche a plate mei mei khu hi mai ahin, hiche chu neokhat kahin sei nom in tin, tuna hi unboxing kabol nom jeh a chu video chomcha kahin sem ahin, chutah le hiche unboxing kabol masangin hiche iti apply kibol ham ti dan chu alhangpi khat in sei inge katan, ajeh chu tulai a mi jouse mi takip hi YouTubers hi tauvin hijeh chun, ahinla hiche pen hi apply abol dan ihetlou ban imu kit lou diu ahi jeh chun, chutah le eiho YouTube subscribers lah a hin jong, YouTubers lah a hin jong hiche silver button pen hi amulou tampi aumin, ajeh chu apply boi ahilouleh ahung lhung lou tampi jong aumin, hijeh chun anei jong hi vang mama ding katahsan in. 1 lakh subscribers nei vang chu atam thou tan, ahinla hiche gift pen hi amu hi lhom nalai ding katahsan in. Kei a jong ahung lhin lhin chun abol dan chu YouTube a kakivet na hile, direct in ken jong log in kabol in, chacha pat a chu keima le keima kakibol ahin. Kakibol in kei chu eligibility kahi tam na, hiche 1 lakh subscriber lhinna hiche plate pen hi claim kabol theina ding, kabol thei ding hitam ti pen chu a website chu kacheck na hile kabol thei ding phat a chu kahin bol ahin. Kabol in amasapen pen in hiche detail hin sei da tang katan, ajeh chu koi tabang abol thei behseh lou ahilouleh ana bol khalou ahilouleh ahung lhin a abol dan hilou ma jongle lungset tah in kiphalam lou hel in, personal tah in contact jing in lang ikihil thei u, ihet kham kham a ikihil thei u ahin. Kei jong hiche chu first time ahin, ahivangin kabol a le ginchat lou pen ahung lhung in. Kabol in, hiche chu claim ibol jou jou ahile hin KYC kiti khat hung um in, KYC, OTP hung ding ahin, OTP hung kit ding, hiche pen jong chu fill up bol kit ding ahin. Kei a vang vang chu kabol jou a chu ni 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 thum jou a chu OTP hung ahitan, KYC update na dinga chu. Aban le, hiche KYC update bolna dinga chu message, SMS a, through SMS a hung ahin, chuphat a ka curious kit ahin, ajeh chu fraud message ahilouleh scammer ho ahi dem ti ho vang chu, scam ahi dem ti vang chu ka kichai in, hiche OTP kiti phat phat chu thil danger ahin na. Hiche chu, ahivang kei jong chun AI nasan khu kana, AI a pat a jong kana contact ahitan, AI a khu message kachon ti tabang hi, ahilouleh KYC YouTube a hiche apply bol ahile OTP hi, KYC update na ding OTP hi, ipi ta, SMS through a hung ding hinam, ahilouleh keima email a hung ding hilou ham kati. Chuchan hi chu Meta a pat, AI a pat khun kaga question kaga bol in ahile, amaho jong a curious kit uvin. Email a pat a vang hung ding alom hi ati chu asei thou in. Ahivangin OTP pen chu SMS through jong kana bol in. SMS through a jong kabol a le chun kabol doh thou in, chuphat chun email a pat jong ahung pei pei kit tan. Hichun chu fraud ahilou chu kana hedoh in, khuti lou a le chun ahile hiche tabang hi chance akilah nom jiu ahin, mi scammers ho khun. Hijeh chun, chu hi very, very careful hi mama ngai e ti, hiche kahin sei nom in tin. Hichu KYC update kahin bol tan, kabol jou jou chun, kabol jou jou a chu, Keima location, chi update kabol na keima location chi, kakho min u kasei in aban le, landmark ho jat ho kapen ahile, approve in bolpeh pouvin, ajeh chu amaho record amu pouvin, hiche amin chat chu amaho dingin direct in not found akiti na hin, ahivangin, hiche keima ka permanent address pen chu kapeh ahile chu nile, amahon mu hih jongleu, hung chu hung tho ding ahi nan, ajeh chu, pin code ho ahilou le, i country min ho kipe tho ahi in. Ahivangin chun, adang ho sanga chu neokhat hung vai gei jep ding kitin, ajeh chu jong chun ipi dau kipe tante hung hung lou pha, hung hung lou vang kho he katin tin. Apply kabol a cha chu. After ya tam 2 weeks ho lou hi ding ahi. Cha pat a chun, tracking kabol bol jing in, tracking number khat um in cha tracking kabol bol jing a le US a pat a hung lou, Kolkata hung lhun a pat chun, inform a chat tauvin, nangma, na thil chi hung lhung in, na parcel chi hung lhung in, ti ho inform ding in. Cha pat a hung kiphone son Guwahati hung lhun a, Guwahati ti in inform kit u cha pat Guwahati a pat a, Imphal. Phai hung lhung a, Phai a pat a chu, Meitei pao toh Meitei pao kimang pan ahi tan. Meitei pao apoimo dan a chu, Meitei SNT toh kinai te, Meitei pao mo ignore thei hi pon ajeh chu. Manipur a um lai hi jeh in chun, Meitei pao apoimo chu ang chu, Meitei pao hai sela kihoupi ngai in ajeh chu isei khel khat ahile mo chu min revenge la dinga um sao ahi. Hitabang khat um ahi jeh a chu. Ajeh chu, chi masanga chu ken, hung lhung chilai mun cha hung lhung dinam te ding ga la to lai hi jeh a chu. Delivery chilai chan hung lhung dinam ti chu kalung kham jeh a chu. Omega Media te ta khup, u khup jong kadong in ahile. Keiho a jong gal masang chan a kana bol u hin. Meitei te in a capture uvin, akoi uvin. Sum demand abol uvin, 6000 lang ati uvin, chuphat na kei jong kadon tapouve atin. Abanin RB Media u Robert ka phone kit na ahile. Kei a jong phone a ka apply hi ta in, ipi ti ham tu chan hung lhung poi vang kadon tapoi atin ahile. Kei jong chu kinem talou hin ajeh chu. Amon man hita na bol a mu lou va kei jong kamu kai poi kati. TV le dau kipe phat phat ani jeh chu, kimu hih jong na chi sum, chi a sum kimu ni jong ahi poi, ahilou le. Sum le pai in ajui ahi a, to tabang hilou chu le lang khat a chu. Ha boi buipi thei dan, just chi kipapi vetsahna kipe mei mei hi jeh chun. Thupi poi kati na hilou ahi. Ahi thei lou tho tho dinga, akhoh hi poi ti dan chu kahi in. Ahivang kei jong chun, by faith, tahsan na jal a chu kamo bol le. Phai hung lhun a hi, a first pen a chu, Meitei ho hile kilom hin in contact chu kei jong chun, kamdam anem a hoisel a kahoupi ahi. Lamka um kahi in, hoisel in hung thahpi uvin e ti chu hoisel kasei nei na mo chun. Okay, okay, hoi, hoi, oja, oja ti. Hiche chun ahung lhung ni in, in phone uvin. Kahung tai, Lamka New Bazar a, Old Bazar, Old Bazar chun a vang kahung thahpi thei ding ahi ati. Achu nang chu Pangal ho hi chu le kilom tai. Abul a pat na chu Pangal ham la kei pon, chipa number chom chom man man ji jong kahe thim hin ken jong. Hiche chu, alunggel khat ahin pouvin chila chu, amun a ahung thah hin, chila a police station mai a kakipe to hin, kei jong chun kipa vetsahna in 500 kape in, hichan a hung buipi uva, hichan hung pe jeh in kakipah e tia 500 chu kape ahin. Ama akipa ni ham tia boina, thil dang ana poimo na ma jong ni sa jin ati, ama jong a, ana pha lheh uvin. Meitei pao poimo dan jong chu tampi hung um lai ding ahi. Gal hi separate um lou vang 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 a thahbeh Meitei pao kijil ngai ding ahi chu ahe hon jong. Thahbeh kijil hung ngai ding ahi. Tua le ta tu ko min ga kisei kit le. Hichu chu ahi in. Ahinla tua kasei nom chu ahile. Koi tabang apply dan helou ama jong le lungset tah in kakoma. Min sei ba le, kahet dan a iki lang, iki thei u ahi e, ti kasei nom ahin. Ipi ipi le, thu tampi kasei lam man tai. Unboxing chu na nga lal mai thei u ahin. Hiche kasei, hiche ka unboxing kibol masang thu tampi kasei lou ta jeh chu. Ipi ti kamu thei a, ahilou le ipi ti apply kabol a chu hoi jong chu hung poimo ding ahi a chu kahin sei masa hin tin. Koi tabang kathusei na part. Ave nom lou hoi, skip na bol ba, unboxing part bou na ba thei mai. Okay then. Yeah, che ye. Hai bai be bo anai in. Che he. Che le kamin tah hi tai, kamin tah ba hi sei da tange. Bana ka phone number um a, bana Churachandpur near Presbyterian kitin. Ken ka landmark pen hi Presbyterian, near Presbyterian kana ti a chu. Hiche min a hi hung dan ahi. Hiche a cover ahin, tuin hon nai nei tau ta le. Hoi, sela hi pack abol dan ahi. Kare se. Okay. Plastic khat um kit nalai. Masapen a hi hile, recognize your team akiti e. Sim da tau te. Chi khat um in. Abanin chi hile, kare bo. Chi ipi ham itile, congratulations on your subscriber milestone kitin. Chi hung hi hung kipe tha in. Abana chi YouTube. Do you remember your first subscriber? Koi ham first subscriber chu koi ham vang kahe tapon. Ahe number lungset tah in. Kei kahi e ti, ano, akihe nalai number lungset tah in sei uva gift kape ding ahi. Aban le 100 subscribers jong chu koi ham vang chu. Chi hung hin tin aban le. Abana hi 1000 subscribers koi ham ti ho. Chu jong hi aban le 1 lakh lhinna pen jong hi koi ham. Ti hi, koi tabang, hi, alhinna chat chat ho hi, ahe number, ahilou le, kei kahi e ti, asei thei number le, nasei uva le ken jong, phem, kipa man neo sa cha kabol nom e, chun neo khat in sa le, ti deisah ahi e. Athu ho in sim da tang kate, phat lut sa ahi e. Thu tampi kana sei la man ta. Okay. Amen pen chu hitai chi. Bukong plate kiti yo. Chi hi e, Devo, nang sa unam. Presented to Mimin Haokip Official for passing 1 lakh subscribers YouTube kiti e. Hiche hi e. Anung lang chi akhaina di. Cha ki akhaina di bol dan ahi e. Chi hi hi e. Mi, chu ajong hi chit tabang hi mu dinga kitahsan lou ahi na ji chu. YouTube jong hi bol tabang, bol lou tabang ana kibol ahi vangin ginchat lou pin 1 lakh ana lhing khan ahi le chi hi. Kimu hin hi ma jouse, thil ho jouse hi, thengtah sei dinga chu subscribers ho nangho, viewers ho jal ahin, nangho in subscribe lou hile chun chu hi kimu jou lou ding ahin hinla. Nangho phatna jal le, nangho ngailutna jal ahi jin. Nangho chunga bat tampi kanei, nangho jong nadei u phem nan sei ding un. Abana, hi dung ja chu content jong sem thei thei kan sem ji ding hin tin. Achung uva kakipah mama e ti chu kasei nom ahin. Isei ma bangin hiche ahi jingin na adang imacha um chom dih poi hiche hi. Amahon kipana jal a. Amahon ihin hetpiu. Ihin hetpina jal uva chu hiche ihin peh u ahi. Adang imacha gift um chom dih poi ti chu. Ei jong masanga ana kibat lai ana ki curious ji mama na. Hijeh a chu neokhat mipi ho kahin hilchen hin tin. Mabana jong, na support nau kangaicha in, nasatah in support uvin lang kei jong bol thei chan hin bol jing katin. Kithoto peh ding un, nam sunga dinga phatchom nei hen lang, media hen lang ahilou le, nasa nei hen lang, music a hen lang ahilou le, thil chom chom hi jong le, na ikihetto jing uva, chidung le content jong isem jing u ti chu kahin sei hin tin. Abon chu chung uva kakipah e. Video chomcha kahin sem in, thusei them lou kahi jin, kasei thil jong tampi um ding aban le, la kasah le ngan tha chang kakisah thei jin a, thu kasei le kang tha chang kakisei jin, koima chan hetpi man ji pon jong hi, ka weak point khat jong ahi in, nei hethem uvin lang. Kolo la kahin improve ding hin tin. Akit phat jong le, tua sang hoi jo pha jong in support jing uvin, ti chu chaina pen a kasei nom ahi e. Thank you everyone. Welcome back to. Sai, chi pen hi. Chao kan khai dei te. Kinga nga chung thung ai te. Ginchat lou pia hung hung vang phat na. Mi tampi. Het diu khat chu gal um jo a pat na hi. Cho hi hung mo lhun jou ji lou. Ijat ham khat chavai um ai. Media bol ho jong mi ijat ham khat in amu lou. Kiti le hung lhung thei lou. Phai la ki stuck dan na. Ya chu, keini jong chu khan i lungkham man hung lhung ding, hung lhung lou diam. An mo bol bol le. Ginchat lou pia. Ai, sung khila kit ve to. Hung lhung. Bona kai lha mo. Iya, kikai lha diam. Kitha koi ta hung khi chu. Very special. Okay. Okay, okay. 1 lakh subscriber nei pa. 1 lakh subscriber nei pa.